Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah pada ngopi belum? Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman semuanya, para pecinta ikan hias, tentunya ikan mas koki. Starfish Indo di sini menyediakan ikan-ikan koki yang berkualitas dan pastinya harga tetap merakyat, siap dicuankan, siap dikerjakan. Wadiding wadadau. Oh, langsung promosi ya guys. Gak apa-apa nih, ini hari Sabtu. Sekarang udah pukul 10 pagi menjelang siang. Ini kita lagi cross check kolam karantina yang ada di gudang kedua. Gudang kedua kita ini yang deket farm. Jadi satu tempat dengan farm kita. Ada farm yang kolam pembesaran besar, ada farm yang kolam pembesaran kecil-kecil, ada juga kolam untuk pembenihan. Nah, teman-temanku semuanya, para pencari cuan di dunia ikan, hobi jadi cuan, kalian tentunya udah kenal dengan Starfish Indo Tulungagung. Yang belum kenal, salam kenal dulu. Sapa untuk seluruh juragan-juragan di seluruh Indonesia, dari Sabang sampai Merauke. Teman-teman, lalu kalian butuh ikan-ikan yang berkualitas dengan harga-harga yang merakyat, dan tentunya dijamin ikan berkualitas itu bukan hanya model warna ikannya yang bagus ataupun body yang bagus, tapi tentunya kesehatan ikannya itu yang bagus. Kedua, uji klinis sebelum dikirim atau lolos karantina itu juga yang terutama. Jadi jangan asal ambil ikan, cari yang murah, cari yang kualitas bagus, tapi murah. Tuh, murahnya itu ada ukurannya. Kalau sesuai dengan kualitasnya dan juga ini masuk dalam logika kalian, ya itu berarti pas, udah sesuai. Nah, karena murah itu juga relatif. Mau murah tapi berkualitas, ya hati-hati, banyak penipuan juga sekarang tuh. Nah, gak kebanyakan omong biar ringan obrolan kita. Nih, di sini kita habis buang air separuh. Jadi kolam pembesaran ini rutin. Kalau tadi malam kan hujan, jadi kita airnya pagi harinya dibuang separuh. Di sini ada dua kolam ini. Di sini ada jantan dan di sini ada betina. Jadi kita udah sendirikan semuanya, masing-masing jantannya dan masing-masing betinanya, supaya yang jantan itu benar-benar fokus menjadi pejantan tangguh nanti kedepannya. Yang betina supaya dia juga menjadi betina yang cantik dan gemoy-gemoy. Coba kita kasih makan. Apakah mereka ini pada naik semua? Nih, kita kasih makan, padahal ini tadi udah makan, tapi nggak apa-apa, ikan di kita ini selalu insya Allah sehat-sehat semua, karena secara uji kenyamanan ekosistem tempatnya ini insya Allah bagus. Nah tuh, nanti biar disepil sama kameramen kalau ini udah naik. Nah, di sini juga kita mau informasikan, saya mau informasikan buat teman-temanku, dulur-dulurku, guys-guysku, jurgansku. Kita tutup dulu nih. Kita punya stok-stok ikan yang kalian bisa pantau di akun Instagram kita. Ada Starfish_IND, itu Instagram utama kita. Terus ada juga yang mau retail, jadi kita sendirikan. Jadi retail itu ada satuan, ada paketan. Paketan retail itu paketannya minimal. Minimal itu minim yang kita maksud. Jadi kalau borongan, wholesale, atau paket-paket grosir yang memang satu paket itu isinya bisa di atas 20 ekor sampai di atas 50 ekor, itu masuknya di Instagram utama kita, Starfish_IND.
Gimana cara kalian cari akun kita? Gampang banget. Buka Instagram kita atau sorry, bukan Instagram kita ya guys. Buka Instagram kalian, aplikasi Instagram kalian, ketik aja seperti yang sudah ada di sini. Nih. Ya, tulis starfish_ind. Dan untuk yang retail tadi starfish_indo_retail. Di sana udah tertera semua jenis-jenis ikan kita dan paketan-paketan yang ready stock dan yang udah sold out juga ada. Jadi kalian kalau mau pilih ikan, pilih paketan ikan atau mau bungkus ikan kita, dipantau dulu. Kalau udah suka dibaca deskripsinya. Nah, kadang juga teman-teman ini udah ngiler, liatinnya bagus, deskripsinya udah sold out, berarti belum rezeki kalian. Cari yang belum tertera sold out atau tulisannya ready stock di deskripsinya. Nah, di deskripsinya itu ada tulisan ready stock, berarti itu ikannya masih. Dan keterangannya jenis ini, ukuran segini, terus apa itu jumlah ikannya. Habis itu kalau harganya kalian tinggal screenshotkan, tanyakan kontak WhatsApp yang sudah tertera, ada admin 1 atau admin 2. Kita terterakan di sini nih. Ya, dicatat ya kontak WhatsApp kita, langsung aja di japri. Nah, kalian kalau mau lihat-lihat dulu nggak masalah. Belum mau beli tapi lihat-lihat dulu nggak masalah. Dan juga kalau mau lihat-lihat jangan cuma di Instagram doang, di Facebook kita juga ada, di Jack Starfish, terus Jack Starfish 2, ada Jack Starfish 3, ada Jack Starfish Indo, IND. Nah, habis itu kalian juga harus follow dong, hiburan-hiburan ada kita di TikTok. Ya, TikTok kita itu starfish.indo, bukan pakai underscore. Kalau underscore itu tadi Instagram. Kalau di TikTok kita nih, ya di sini nih, starfish.indo. Kalian followersnya udah lumayan tuh, terus viewsnya juga udah lumayan, kontennya juga banyak banget yang lucu-lucu, pengiriman atau yang konten-konten pengangkatan ikan, lalu juga konten stok ikan. Pokoknya bermacam-macam di situ. Kalian juga bisa tahu bener-bener nih loh, Starfish itu real ya. Bukan tipu-tipu ya, kita bukan tipu-tipu. Yang tipu-tipu itu hanya tipu daya wanita yang emang luar biasa. Jadi jangan sampai terkena tipu daya wanita. Makanya main ikan hias aja sambil dicuanin, dijamin bisa kerja. Wadiding, wadadaw. Di sini mulu panas bro. Kita lanjut jalan dulu yuk, biar adem nih. Suasananya udah mulai panas, tapi sehat berkeringat panas di pagi hari ini. Kalau jam 11 ke atas ya kita gosong nanti. BTW di sana tadi apa itu? Kita tutup dulu. Ini fungsinya ya, namanya kita di farm itu kan kadang ada hewan-hewan yang bukan tempatnya dia tuh masuk. Contohnya ada kata ya, kata kalian tahu kan kata nih, kata nih, bukan mas tolu, kata tahu loh, malah Pak Edi, kata. Jangan begitu ya lain kali. Nah ini kata yang lompat-lompat ini kata. Nah kita lanjut ke farm. Wih udah habis loh makannya. Ini ikan di karantina tuh sehat-sehat semua loh ikan kita. Ada oranda calico short body, ada oranda rostyle, ada oranda panda. Ini stoknya udah mulai habis ya guys ya. Kita lihat habis ini di bawah gunung sana tuh. Ya, kita menuju ke sana. Kita bawa ini apa enggak sih? Bawa aja. Dan kebetulan di sana ada petani kita, tim kita dari Starfish Indo Farm yang sedang seleksi ikan kecil atau benih. Jadi ikan kecil yang masih kecil banget, habis benih, terus kita seleksi dulu, besarin lagi. Nah prosesnya ya seperti itu. Kita lanjut ke kolam yang besar bawah gunung sana. Salah. Ini bukan punyaku. Kita lanjut dulu. Ini punya orang.
Nih guys, kalau lagi proses seleksi ikan tuh bersama Mas Doni, ada juga Mas Beril. Karena kena panas, ya kena adem, kena panas, pokoknya nggak kena pedot gitu loh. Kalau pedot nanti asolole. Tuh, kalau lagi seleksi tuh fokus banget tuh. Tuh, yang dipilih apa tuh? Nggak tahu tuh. Tuh. Coba tanyain aja guys, itu guys, yang dipilih apa guys? Nanti kolom komentar aja guys. Itu yang dipilih kayak gimana? Nanti langsung aja hubungi Mas Beril. Kontak WhatsApp-nya udah ada di mana Mas Beril? Nomor HP. Di nomor HP. Ini tadi juga lagi kita buang airnya separuh. Ini udah mulai pengisian, udah hampir full juga. Ini lebar banget emang tempatnya, agak lama juga ini isinya. Itu sanjonya aja ada 2 buat ngisi air. Nih kita kasih makan ikan-ikannya tuh. Ini kalau kita sering ganti air, kalau habis hujan deras gitu ya, ikan insya Allah aman, sehat-sehat semua. Jadi di situ tadi ya juragan-juraganku, jangan sampai kelewatan dan juga jangan sampai kehabisan. Pada intinya kalian kalau mau cari ikan hias yang berkualitas, harga merakyat, jangan dilupain Starfish Indo ya. Hubungi langsung, follow langsung, pantau langsung. Detail videonya juga udah lengkap di sana, stok-stoknya juga lengkap. Nanti di akhir video kita kasih beberapa stok-stok kita yang ready juga kita sepilkan di video ini waktu pengeditan nanti. Terima kasih banyak bos-bosku, juragan-juragan konsus semuanya dimanapun kalian berada. This is best quality of goldfish from Indonesia, and we are Starfish Indo, Tulungagung. Thank you so much and you are welcome. Yuk cek di Pantau Bosku. Ini dia update ready stock. Ikan hias murah meriah, berkualitas dari Starfish Indo Tulungagung. Nah itu tadi beberapa update stok yang kita spill buat kalian ya bosku. Untuk update selengkapnya kalian bisa pantau di seluruh sosmed kami. Terima kasih, salam satu air.